Hnub no na kuv yeej piav me ntsis qhia txog kev uas tau me nyuam tshiab yuav hu plig tshiab thiab fij kab yeeb yuav ua li cas no ces uas yeej muab piav me ntsis qhia rau hauv no muab khaws cia. Ua pog ua yawg yuav tau ua, yuav tau kawm no. Piav me ntsis qhia no kom lwm tus tshiab es kuj ua kiag, tus tom ntej kuj ua kuv ntag. Fij kab yeeb mas nco ntsoov na, nco ntsoov uas muab plaub ntshua ntawv, yog hais tias npaj tau los npaj li plaub tsib lub yej khaum, ces fij rau ob niam txiv xa tub xa ki ntawd ces muab ib tug qaib, qaib mas yuav tsum yuav muab tus lau na, tus lau txhob muab nkauj, lau xwb. Ces tas ntawd ces yus thaum yus mus teeb ntawd mas yuav tsum kib qhov paj thiab muab peb lub khob mus teeb rau ntawd ib lub txhos xyab ib yam li yuav ua thaj neeb thiab, tab sis mas ua rau sab nraud xwb. Ces kom lawv tuaj muaj yeeb muaj tshuaj muaj dej muaj cawv rau lawv haus. Ces lawv xa tub xa ki tuaj rau yus ces muab ib tug qaib rau ces thaum ntawd ces hais tias, koj nkawd niam txiv kab yeeb na, koj xa tub xa ki rau tus me tub thiab tus me nyab no, hais kiag lub npe ib yam tag kis no mas hu ua tub Xim thiab nyab Xim nkawd. Niam zoo siab niam muab qaib txiv zoo plawv txiv npaj dej npaj cawv muaj xyab muaj ntawv pauj rau neb nkawd niam txiv xa tub xa ki rau nkawd na. Mas neb los lees qaib lees noog, lees xyab lees tsis, nyob chaw txus thaj txus vim ua tau nqaij tau no cob rau neb tas neb mam mus vaj mus tsev no ces ntaus kuam ces ntaus tus kuam rau ces kom nws lees, lees ces ib sab qhib ib sab kaw mas lawv thiaj lees os. Ntaus kuam li koj ces yog qhov koj qhov kuv tsis paub ntag los. Yog koj tsis txawj ntaus kuam no los tsis muaj kuam los koj cia li hais xwb los tau kom nws lees. Ces hais lus tas ces muab qaib tua. Ces ua nyob no na haus dej haus cawv nyob txhawv txus thaj txus vim ces ua tau nqaij tau hna, siav muab xyab muab ntawv cob rau neb, neb mam mus tsev mus vaj mus tsev. Ces thaum koj ua tau nqaij tau no siav ces koj rov qab los ntaus ob peb teg ntsuas ces koj rov qab tias los lees nqaij lees no los koom nqaij koom no yuav los lees dej lees cawv lees xyab lees ntawv na. Noj mas pov hwm haus mas pov yoos os, noj mas thaiv mob haus mas thaiv ntsaj. Neb xa tus me tub thiab ua tus me ntxhais no rau tus tub thiab tus nyab no mas nkawd nws los tau niam tau txiv los tau txaj tau chaw lawm, nws los nyob kaj nyob huv, los nyob dawb nyob zoo. Neb nrog thaiv, luag tias dab zes tub nrog zes kiv dab noj hnub nrog noj hli, nrog thaiv mob thaiv ntsaj rau ntiaj tog qaum pes, nws los nyob tsis pub kom raug plaub raug ntug tsis pub kom raug xaiv raug lus no xwb ces. Ces lub niag uas lub niag rooj ko yuav teeb rau qhov twg? Ib yam li koj no ces teeb rau ntawm, ib yam li yog tias tsis muaj lub nkas las no ces teeb kiag qhov rooj sab nraud xwb os. Yog muaj lub nkas las ces teeb rau tom ntej ntawm kev uas los los tom los xwb, ntawm ib sab ntawd xwb. Lub qhov rooj. Peb yog peb hu kiag ntawm lub qhov rooj uas tawm kiag nraud no ces teeb kiag ntawm qhov koj hu plig no ces teeb kiag sab nraud xwb. Thaum txog yus cov ces muaj lwm tus tuaj ua ces yus tsis saib thiab. Ces no ces yus yuav ua lawv niam lawv txiv, yuav ua lawv pog lawv yawg ces lawv tsis paub dab tsi yuav tau ua ces yuav tau kawm, ua tau tsawg lo los tsawg lo ces kuv ho mus no rau tod ces Hwm Koob tus cuag ho tham ib qho mas hais no, lawv nyob rau tim Mus Loob pem toj siab Loos Las, lawv lub zos pem toj ntawd mas muaj ob lub pob zeb no na. Muaj ob lub pob zeb mas lawv lub roob neeg ntawd mas lawv yeej hais tias poj kab yeeb no. Mas cov neeg yeej mus thov me nyuam pem poj kab yeeb nkawd tas li, mas yeej tau los ces muaj tiag thiab. Mas ob lub pob zeb ntawd mas ib txoj kev txawm mus kiag hauv nruab nrab txoj kev uas neeg mus mus rau lub zos pem lub zos nrad na yom. Mas muaj ob lub pob zeb mas nws kuj tsis loj heev thiab, kab tias yog kuv tsis noog luaj hnab tsaj los yog loj zog. Neeg mas mus khi xov paj tas li rau thiab, neeg mas mus tua qaib tua npua, mus thov me nyuam pem tas li. Nyob Mus Loob los? Nyob pem Mus Loob, qaum Mus Loob pem. Mas Sawv daws hu tias poj kab yeeb no ces sawv daws tseem pheej mus thov me nyuam pem cov tsis muaj me nyuam thiab, me nyuam muaj mob los coj mus khi tes rau pem poj kab yeeb. Kuv tias o, peb mas peb tsis tau paub tias poj kab yeeb nyob qhov twg, tab sis mas cov laus ib txwm ob peb tiam neeg no mas cov laus yeej tias tus xa tub xa kiv rau ntiaj teb ces yog niam txiv kab yeeb xwb. Sawv daws paub li ko xwb, sawv daws paub lo lus no ces txawm nyiam nyob li qhov twg los yog Hmoob ces Hmoob pheej hais txog niam txiv kab yeeb xa tub xa kiv rau sawv daws xwb no ces pheej muab tus qaib mus pauj qhov ntawd xwb na yog. Ok, ua li ntawd.